Apau ze Naga gu ta du, tatkeu ra de lei, zene raine ze, Naga gu section, i ne tatkeu ra hang ziegene, kelum gai ra, All Mandu gu president, pa ne wang ze, kelum zai u da. Program committee ne gui che kai bu lu ze, kelum mai da, haimna mpeng ku mai ke. Hallelujah, ringbe Tingwang, Rapeu nang su tuakeu lei, nang kanggiabe nai kehungbe, pi pluan sang ne ge, sau mak ze bambe zie ndu, seu ze namai, de kelei ze anui tingchua hi ge du tew ra pela le tew gai nu, sena gu hi gu de lei ze. Aige, masam teiwang ra bandai ki, mi ze lamui lei, pe tuang sibe ziegene, nang ne tingyibe pei bei kelum ze sena, aige, teiwang ra ta pela le nang ba peibe kai ze lamui lei. Kedei pri ram ge, anui sai, anui sua gene, kuwangme dagene, zai ne ki keloa ge bam kuam dagene, ketew keneube rasam gene, anui dage, dei kebuak ra leine Rapeu nang tembia tuan ni lau. Ne churu mak ze aige, anui hangge keteitew ramme, dage lei ze, nang Khrista ne, Tingwang ne, nang gu pumchi, nang chi, ranchi, ning singkibe peibe pisiang a lau. Zai ne aige wangme youthme, azeumna lei ze, peize keteipat kaibe luage, lungam ra, zai ne lungam ze mai, anui youth society ge, mei mâ pela leine keli wangbe chang ra hang, keteitew ramme dage du, zai ne aige ngking ramme dage du nang Khrista herui ne, anui zu sau mak ze, ngua rei kabe chang a lau ze, tingme nai kedei ga ze ndamaibe peu Tingwang, Nazarethpeu Jisu Khrista zi ne kelum lei kie lei. Amen. Check. Sui da, Naga gu section hang ziegene, kelum zun kumna be peireige, peize peireige anui Rapeu ne hingnam ge chang ra da. Naga gu section ge anui hangge, mâ kechime ramme ne keteiwang gu da, chibe ziegene haimena, mbam bam ge ntau mi ze ntau laube ze request tew gai dai da. Naga pa kechimbe tew gai dai ra, anui hangge leuruak yibe, tewwang ra Azang Lazar Daime, pa hangge pei pei da. Misui da. Misui sai su ze, misui be leu tew ra da. Anui hangge tew ra, sak ra, ring ra, zai anui pok ni, zai anui keningbe leine tew lu dei, misui de lei, be gu ne tew ra da. Leader pungpeu ne tew lai ya ku da, zang li ze singer ku da, zang anui sua tew chi rang ku da, petut de du, tingi pi pom ku du kani da anui. Zang ku ne tew leine, mihai menang pungpuibe tew dra ku da. Misui lei, be gu ne tew ra da. Seu ze chi ze bam lei. Misui lei heguang, tukheu de lei, hereube ne duk ze, nang ne rei gai. Nang chi kang sibe gu lei, Hallelujah. Oh, Emmanuel. India sibe peu, kehungbe a Rapeu, kansunbe dui du ze nang ba, kansibe ne. Zu dai bei de lei, ra leine Rapeu lei, betun dai mak ze, nang zi tu ze bam lei. Misui lei heguang, tukheu de lei, peting pehibe, pei gaibe ze. ka'nchibe ne. Zunai bei de lei, Hera leine Rapeu lei, betun dai mak ze, nang zi tu ze bam lei. Misui yi lei heguang, tuakeu de lei, tewsa rangkâng paî ni, pei gaibe ze. Ning singchibe leine ze, pei gaibe ze, wang Emmanuel. India sibe peu, kehungbe a Rapeu, ka'nsunbe dui du ze nang ba, ka'nchibe ne. Zugai bei de lei, Hera leine Rapeu lei, betun dai mak ze, nang zi tu ze bam lei. Betun dai mak ze, nang zi tu ze bam lei. Seiwai king pere ge Hera ne kanam pei chang lau. Amen. Hello. Tewmi sang da. Tew ge di peu zene king ge dibe tewmna peireige, anui Rapeu ne hingnam gebe chang ra de lei. Neka ge anui tatkeu da rabe, pihi pei ge ra Madam Ramningle Pame, social worker, pa hangge neka pihi pei de. Hello. Happy New Year. Good afternoon. A zi rotau makpui ne saprai lang ra de lei, mi zeu du sia de lei, leu se du, ta dai ra ning be ge, pehi pei, rai la leu de lei, ze numai de lei. Railangbe ge, Hera kanggiabe, anui Rapeu du tuâ lei, zai ne. Aipau gu Youth Conference organize tew ze bambe, anui gu ZBA, ZBCA workersme, pe pei ne su ze, pe gu staff, pe pî pa ze bambe, haimena, nangnui du lei ze, staffme du lei ze, di ze tuâ lei. Zai ne, aige, ngkeune ze organize, aipau gu convener tew ze bamme, mi kina tewbe, rachu zai ne, aige mi si tewbe, Sipaurua du lei ze tuâkeu de lei, ne kemai Sipaurua, nang lei hang ai lau, hang lu ze, samkie kak nang du dam mai lau, le si hang u lei sam dam mak bei du dau dei. Ta kai bam sang ne dam mak lei gum ze, mi du dam chi sua du ga de lei, ze heu lei, leu se du hang ai lau, lo ge hang nei ze, i du hang ai de lei. Zai ne aige, ya mai hang ai lu ze, ta gu tai mang kane, a lau helam de pi wang gap de, a geu su gau de lei. Hall ze tew mi kachang de lei, ning dau lak ge anui hezieme nzua ta de lei, ze ya ne, numai ning ai lei, ngau ai lei, leu su, anui hezieme gu program kezei sei de lei, aigumbe. State kechum gu pebam pebam ne guang lu ze, nangnui gu mâ ning ibe, nangnui pei ge aizeu ze, kechî kekau, kechî kengaume, rehang heleume, mi ranchime, tew lu buime gu rehei ge anui nemai, aipau gu hall ze tewpat de lei. Neram ketangme bau kang ya heu num rang ai de lei, program mai ge guang lei, rang ka ze, neram ketangme zina lei cham kau lei, kelak lei ze cham lei, mbeu kita ya lungsang du hedui lei sia lei, dagum tew ra lau heu lei, leu su i rachu du rang lei, ra ga nangnui tâ tew rau, pebam sia, ground na i lei, heu leu du zina sam lei ge, tew ra de lei, ze lu ai de lei, ze neram tang du lei ze, tuâkeu kesang de lei, a gumbe nangnui tewpat lu ze ngau ai be lu ge. Kau heu ra lau, aipau gu kedeiperei gu, nangnui gu suigut zai ne, herui ne, nangnui ta ge, hera herui keyibe ne, inspire tew bei ze, a gumbe hall pelui yibe tewpat la leu de lei ze, numai lei misui kesang de lei, pehi lei ze very limited. Mi mâ ketei lei bam mu lei, leu se du ka ketei gu du mak lei ne, anui mâ program tew dezai ne daigum lau. Program tew mime, hera samsa mime neu mak lei. Anui le heu le heu. Tagum teu se na, pehi tei mi de, tei mi de, pehi tet pung kereu kat de, kebe kereu kat lui gap. 12 ge kebe 12 lui gap, 2 ge 2 lui gap, tei mi sang de. Very nice, very good, heu lei. Hena anui speaker teu ram le, hera samsame du, heleu teume du. Any, kau hera la, I guess stage ge sapsume topic pei nu du, anui pehi lei ze pie ke lei. Maka anui na, mai a hang pehi pei de lei, sora de sopri, hena, madop gu timing adjust te gu dai la ko. Hena miramme ne, kau anui Zeme ndu ye lua pehi le tan mak me za. Kezie rei Indian Standard Time nia de lei ze, anui heu ai tau de lei, zene, anui le pehi tei mi ke lei. Anui Zeme zat namai state kechum guang aibe lo ge, ai, heleu i ben nia de lei, rahang i ben nia de lei, ngau ai ge, heleu sia ke lei ngau pat ta de lei, hang sia kau lei ngau pat ta de lei, mphaini ni le tei mi ben nia da ngau aibe lo ge. Anui Tamenglong, ya Tamenglong gene lungsu da, i mpampui da, heleu se du Tamenglong gene anui kesing ningsing pheu ze, cheu ze, a kiduime lungtat ze lungsu de lei. Anui Tamenglong ge lungwang rai ngka ne, dal KG ge 25 rupees per KG sigum ting ge anui lungwang lei. Hemei KG ge kang ringeu agum ting ge anui lungsu de lei. Ngka ne 400, 500 hemei KG le hang de lei. Miramme ne anui hezieme du sipau ting a ne bazar tatpat ze, mi phaî ni kai nsia bi, aine, mi pei nung phuang ra, ra bi gai ngua na, as, hei nzieme zau hei, he, hezieme kau de, anui kerai ne lei ze, anui town ge bam mai pe paina tewbe ge, anui hezieme kau de, aize, Tosiam area ma kau de, anui kerai ne heu heu kau. Hera sam kie ge, anui, Jobbe gu keringting ge, Jobbe gu keringting ge tat tibe ge, pe nâu ne changbe lei ze Job du nang rapeu du ze, na mi rapeu tew ta ke lei ze sap pat tibe rehei ge, Jobbe gu keringting ge acheu ze lung ai lei. Anui zieme ze tat tibe ge anui du miramme ne ngau hena lei nung kau sa di gum ze, hera tat te sap su bei ne, heziempui kezei de, heziempeu kezei de, ngau tenai thei, mi phaî ni lei ze teimi mak, a gumbe bam lei. Jobbe keringting ge ga kam di ze bam mei leu su, hera ne hingnam mai dai ze. Anui Bible ge ngau aibe lu ge, tat tibe mai suane du Jobbe lungwang daibe lu ge, double tew ze hera ne hingnam mai dai lei, acheu lei. Zaine Jobbe name heleu yibe, kedei peireige chigumbe lungwang dai mak lei, acheu lei. Hebe ziegene anui ziem lei tat tibe miramme ne anui du ki ze, miramme du example tew ze he anui kuâ sap deu ze, anui ziem lei miramme tak lei heli zi mak kau ni, nra kau sangme lei tewpat tewne, anui hezieme deibe sikau sikaube bam kau. A gumbe tak ge anui du kaikeu ze bam mei leu su namai ane, kedei peirei di su dibe rehei ge, zeno kelei tew ze, robot ne tew rabe leine tew ze miramme hekeu ge lungtau dibe rehei ge anui lungtau di gum ze pei ze, anui zieme zat tu lei ze, Jobbe gu keringting ge hera ne hingnam mai gum ze, pei tat tibe mai suane du mai pesat kena kechum lung hang ze, lung le lung yi ke lei, lung mi kei, mi phaî ni lei ze tei mi kei, mi lui lung ze pung mi ke lei, ngau aibe lu ge, as, zieme, tingti heu dene mai ting ane lung mi de, o, ai zieme kezei mak ta, hello mai ane tew mi kesang de very nice, very attractive, hebe gu keringting le anui lei ze, mai ane lung hang ke lei ze, acheu ze, mai rehang heleume guang kang kip zene, kacheu ai nei de lei. Anui, pehi lei ze gabe ziegene sa tap tap sai ra de lei. Timothy ge, Timothy chapter 1 verse 7 ge. Kia le kia pa kai ra de lei, anui haimena. Timothy chapter 1 verse 7 ge, he, "For God did not give us a spirit of timidity, but a spirit of power, of love, and of self-discipline." Anui ta ge mâ tew deine, i ngka aige sapsube le nsangme ne achu chi kau bam mu, chi ma kau bam mu he. Ai, mi teli ai hia ga pe ge ni he. Hangsangme ne chi kau ne achu za as ai ram ning le de. Azang lei ze chigum mai sam siaba sa kau de, chipau mai pa heli siaba ning, ning kau de ba nangnui lungse ning pui ting leu nsangme ne as ram ning le, mata i ba tew le, apau mai heu le, a gum le, gum le ning pui ting la leu lu kau he. Hera ne anui ta ne, mâ siaba ning pa dai daibe. Miram du ning kansiabe, kaikeu nebe, hingbe, herui ane anui ta pei mak lei heu lei. Heu leu se du, Hera ne anui ta pei ba ne, anui ranchi ra, anui mirunna michu control tew chi ra, kanggiabe lung ne phui ra hang, mâ keyibe tew neibe lungsui ze, Hera ne anui ta pei lei, heu lei Hera sam kie ge rui gum ze. Hena anui ze, anui zat kerai ne, anui du ki neibe he. December keu ge Messi football ntha sipe India wang lei Kolkata ge he. Nui le chi leu da guangbe ge, Messi du pie nei kau ne, ticket ze chang, chang, chang lak lak keu lu ze lui ze, hangsang mai penui lui ngau gum, ngau tau ma gum, heu zit ze zit ta lu ze tat dai di de lei. Indiame gu football captain pe Sunil Chhetri ne, tat dibe chang ne sa pat dai ze he, pi tei tei di mei. Tat dibe chang ne, aramme Indiame i ai ting te, pe ting te ze Indiame hang ne i football ntha wang de lei. Stadium ge zina ga leu se du anui runa i ne a gu team nu ngau lu ntha. Government ne achu chi mak pei le du, pa su ran ka ge he. I have sacrificed my life for India. I have played for so many years. Heu leu se du, mi du a gu statue, mai Messi guang ze pe gu statue, feet sano, dai ze mi feet sara ga ba India ge ling ai de lei. Achu ane mi du heu ai mak lei, mi du appreciate tew mak lei. Heu leu se du Messi, Indiame nai gum lau ba chi mak ba peu du. Government ne crore himreu hedai ringeu crore hai keu ze ngau wang lei, achu ane heu chi mak lei ze, Messi ne heu lei gu heu. Ze anui zatme na, anui runna kat kat tu chi ai mak be, recognize tew ai mak be, teisu lak le bam lei. Chize, aigumbe siabe, kau hera la anui lungsui ge, siabe tew neibe, miram du ki neibe, miram du tiang neibe, miram du ketu ai lakbe ze, keduaibe gu lungsui de lei, chi ane, hera ne anui rapeu ne peibe mak lei, ziegene, anui nemai ane, aigumbe hall peluibe tewbe anui nemai standard kesang de lei, anui zieme gu, hengi kezei de lei, ziegene mâ leine ge, anui kat kat chu hung si, nggia si Assam ge bam bei zai, Nagaland bam bei zai, Manipur ge bam bei zai. Social ge metâtewbe bei zai, hera tâtewbe bei zai, ya politician da sui he, politician bei zai, kat kat chu ketua su ke, miramme ne a rasam gumbe nang, Assam ge nrumpeu ta mei, Nagaland ge, nrume ta mei, hezi, heliame ta mei, samdam zai ramning ze heu lei, bene sia, siabe dam lei bei zai, ya, heu ma gum lei zang a i gum lei, he, aige, misi tew zangbe kebau gumbe bam mei zai, kebau heu lei, bene miramme ne sa bene, ya, sia anui zanpeu da, zang a heu kau da, sa sampat aibe lau gu, anui aigumbe lungsui ze, hera ne anui lungsui ne, aigumbe lungsui tak pei kau lei, ziegene nemai anui nduibe gene. Mâ leine ge, kat kat chu, pe bam sam sam ze bam bei le su pei hung si, nggia si, kangkeube ringting ge, acheu ze, lung ze bam kelei ze rang ai lei. Aine, nâlangme ge kat sai ri lei. Anui gu program ge he, last ge. Aige ni point number 11 ge. ZBA bo kang da ba ma ka sona program te miss ma le du. Sorry le, aige extravaganza hi ge instrument runne heleu nra zu ze tew nei me. Gospel leu runne, 12, gospel leu runne tew ra lei be du. Gospel leu runne mak lei, anui cassette tewbe le piene gospel leu na, nangnui gu viewers like za. You'll get only 10 to 20,000 he. Nangnui, mâdabe gospel mak pa, heleu tewbe piene like le mezeu hang u, viewer le mezeu hang lei. Aigum bam mai anui state kechum kaherua mai ge. Love song lei ze tew lau he. Love song tewbe ze tinggîm ta lak lei du ga lei, hera sam king ta lei du ga lei, ya, pelingsing ze. Heleu le love song lei ze tewchi ze mamai gu mai tew lia ra de ni. Aige mi kina tewbe suanei la da, Ngamlu le la, Lazar le la ni. Lazar nu ka aige gospel leu tewbe se ne tew ni de ni bi ka. Pa gu langkat langna le tew lau be, tew chin aige kebamme nsak hiau ta du de ni. Chi e tew waibe ne pa, hera nge tew nsei lei gu mak lei. Heleu su, mi ruang i ra pei raibe, mi lui lung i a pei gabe ze, hera ne pei ai lei. Nung ka sa gum ze, mi runne mi su self discipline te chi ba bam ze, chize hera ne pei gaibe, anui hangge pei ba herui de lei. Ziegene, heleu lei ze, love song lei ze, tew lau, se mi paî ni luak ze, aigene, tewsak meneu ze kezit ti na, chi mak lei, heleu su du. If you can self discipline yourself, that is the spirit, hera ne anui hangge pei de lei, zene love song lei ze tew lau, ngau ibe ge, hera nge tew kandibe ge, tew mi ze tew lau, ze du ya ne mai, nangnui ta ge rang ai nei lei, i pehî du lun tie da, nangnui tingmuî zai ne, sumai zai ne du program lei ze, tew mi ze tew ze bam lau, aige anui ya ne, mi kangpeu tew ze bamme, a ta pe gu pehî lui na, anui ya ne tat dai du de lei, zene, wang aime nangnui haimena, namai aige helui i ben ne ngau ai lu ze kesang ge he. Nkeu ne anui heleume ne. Aigumbe hi ngau da, mpeume ram ni nâu ku di le, aige mai youth conference ge tat kam la re ni. Anui mpuimi ne gum hi ngau la kau lei, zene, mi hi ge, i mai a kang ram du gari ge, anui hang sam lu ge sa de lei. Hang de na sau heleume heleu mi pie lau nui, ya rehangme sau, pe phaî ni tei kau mi mi ya pie lei, ya i heu ta de lei. Ram le mphaî ni le tei mi lau, heleume ram le ze, mphaî ni le ze tei mi ke lei. hero tat patbe luage, mi gu appearance kat mi ram ne ngau aibe luage, a se ziemme heu de lei, hero tat chi lei, heu chi leibe a gumbe. Namhiame observer, anui du observe tew ze bam lei, pie ze, a gum run leibe piebe bam ku lei ziene. Heleume ramme, leuime ramme, haime ramme, nangnui tewsibe love song lei ze tew lia lau, aine mâ pela leine anui sui nsam ze, peize Hera ne anui pe bam sam sam ze lung ze bam bei leu stu. Nung kasa gum ze, tat tibe gu Job gu rehei ge siai dibe gum, bam bei leu se du guang daibe ge Hera ne, hingnam keu ze helui yibe zaine, lung ing keu ze peheu ra ndat ze pei gum ze pei, anui ziem du lei ze, pei Hera ne ndat tai ze, hingnam pei si si ze bam ke lei ze, haimena ta rang ai lei, haimena kedei pe bam sam ze bam leine, pei tingkum yibe chang ra kam ra de lei ze rang ai lei, tuakeu sang da. Nang suibe sam, sa gaibe di zene, anui sui de lei brang si gai. Na ka tekeu dai rabe, keduibe samsa ra, ER Haikeleilung, JEPWD, RNB, Peren, Nagaland. Na ka pa hangge pi pei da. Raitube ge, nului ga ze ndam gaipeu Tingwang zu tuâ de lei ze rang gai. Ngeutew ze bambe, computer, zai Doctor GN Aku, former ITS principal, former ADC, zai aige Reverend Pastor, Elders, ZBCAYD, nui haimena zu New Year suigut tei ze hedau ai zai kelum mai de lei. 2016 Sunday morning, tingchu ba 6, ba 7 kakki ge call wang de lei. Call wangbe ze i washroom ge bam ze, wash up tew bambe luge call wangbe, i pie dege, apeu gu call wang la leu de lei. Wang ai dege, a lungsui ge, suina pepe. Nangnui ning e ne lau, i ngkau ning a mei, ngkau ning bam mei ning e ne lau. A lungsui i suina pepe ze, tingchu sun ne apeu call tewbe, mâdau zu call tew mak lei anui, i Dehradun ge bam di ze anui, location kechambe ziegene weather, anui ma, anui tingmuî zi, alame, chilame tingmuî ri, heube bambe ziegene, ribe nabe, bam ze tingchu sun anui chu makbe, alam Nagalandme chu di de lei. Heube luge achu call tew wangbe, anui a, tingchu sunbe ge i nnum mak zing lei, pa call tew wangbe. Nage pa call tew wangbe luge i ne, ning aibe, a lungsui, kena pepe. A suibe makchai a suisiabe kena, kat pe ku lei, apau kena ge i ning ai lei. Pau, pepe luge, pa chu, anai mpau ai ge. Nang chu call tewbe ze, anui Christian tew ra, nang daigum ze ning bam lau, ze achu call tew wang lei. 2016 kechang, i Christian tew ma rei lei. Zeube luge, i, zeu ze, a sui ze, mâ zu dam ta lei. Kau ta tew lau na i tu, i a han, i kahena ku lau ne, till graduation, Christian Institute ge bam ku lei. Zeube ge, denomination cham ze, Catholic, zai Baptist. I kena practice tew ze bam ku lei. I Christian convert tew mak suage. Kane chipau mai apeu ne chu neu aibe luge, i a sui ze, penui zu pechu kakai ta lei. Nang ne, nang lungsui gene pat ze, tew ra kaningbe, bambe achu rang tauibe a sui sang de lei. Hemai gene, nang ne kaningbe, tew ra kaningbe, tew ze lau, ze i pechu rang ai de lei. Namai, chipau mai gene seu ze, i aige wangsapbe ze, amang gum de lei. Anui 2016 ge Christian convert tew za, 2017 ge i baptize tew de lei. Hemai gu conference, a hangge lucky langbe lei ze i lu tau lei. Pelamane i special guest pi wangbe ruage i ne nalang laleu da. Speakerme ramme, kau kau pi wang ge i nalang laleu ge i a lung chei bi lei. Kane kelambia pi ane, a suibe. Kau ta tew lau na, hemai, Hera gu zierang tew ra chu aige lang ai de lei. Aige i wangbe ze arunne tewchi lube ge wangbe mak lei kane. Hera gu hingnam, Hera gu petoi, ratoi, Hera gu gift, zai nangnui ratoi, apuipeume, akanghiame, nangnui haimena gu ratoi ne i aige wang ze bam lei. Anui nangnui ratoi ne, apuipeu ratoime ne, ratoi ne i aige wang de lei, kane, kat, anui tew ra kanangbe. Anui kelum ze tew ze lamui lei. Haimena kelum bei ge, namai i aige just Hera gu testify tew ra, pe bam kanchi aige wang lu de lei kane. Anui tew ra kanangbe kau lau na, number point, number kat point ge. Raitube ge, Hera zu, kai raitu ge ra, put God first. Anui hetâtewbe leine ge, Hera zu peipat kai lau, anui pum, anui ting, peipat kai lau. Anui tew ze lamui lei, tew mak lei, kacheube mak lei. Kane, nransi ai lau, aisona. I Dehradun ge bambe luage, akanghiame, Zeliangme ramme, Sumime, cheu ze kecham chamme bam lei. Kane i akangpeu, miramme zeme zu ngau ai ze, zai akangpeu, anui zeme zu ngau ai dege, mi lungchang makbe kat, i chipau be lua Christian tew mak rei lei, kane i ngaupatbe, aize a lungneube, sai de lei. Chine, raitube ge anui dailia tat ze, hetâtew ze bam lei se du, Hera zu chi gai, Hera zu nangnui pum, nangnui ting peipat kai lau, peipat kai lau ze rang ai. Zai number pakenabe ge, discipline. Anui hetâtewchibe nia, aige heleutewbe mei, kanthabe mei, tewchibe niabe lamui lei. Kane discipline gabe, kekieme ne, ntachime nta tat kai dege, penui zai di mei, ketew sak ne penui nggai di mei, pe kekie de lamui lei. Zai, heleu tewchime, nsam kam de lei, haimena. Cheuze penui tewchibe pa kam bam lei se du discipline gabe ziegene. I ne 2019 graduate tew loi lu ze, 2020 anui lockdown bam di ze, mâ zu tew lu mak ta, zai 2021 i ne a gu preparation tewchu ze January date 5 ke i, tewchu ze September ge anui exam kai loi lu ze, ranggiabe ziegene, i 2022 ge, tingkum kai mengeu ge, cheuze, ranggia ze, i apau kam ngau lu de lei. Aize, kakellumbe, kangngabe ziegene ngau lu de lei, kane, nang gu effort, nang gu discipline, bamme ra kanang lei. Anui apau tatpatbe luage motivator, motivation bam ra kanang. I ne a gu free time, tingna ge pie ze bambe, anui gu sir, haimena ne chî kambe, Armstrong. Pe gu TEDx, TED Talks ramme, university ge samsabe ramme, zai IAS, IPS officerme ramme, college ge tat ze samsabe ramme, i ne pie ze bam lei, a gu free time ge. Penui gu piebe luage i motivate, arune a lung, achu motivate tew ze bam lei. Motivation kacheube ne lokat lumbup rune lei. Motivation kacheube aize naka hemi tew ai ge, anui nsumpui, kai ngkie lu hemi tew ge, lokat katau bum ze tau bam lei kane, tau bi, me bi, me bi, me kam. Nsumpui, anui ne ketum ze teleu bam mak ta, loisai tau lei hemi a. Ai gap de lei. Anui lokat mâtatewbe ge, anui saibe ge motivate lu bui lei. Kane, nangnui gu discipline bam mak ti da. Motivation runa wangchang lak lei. Naka, anui gu Sir Armstrong. Pa ne motivation speech pei ze, henam kecham cham, tatpat ze sakam mai de lei, ngau de lei, pie kam lei i lei. Kane anui lokat pie lu lumbup, kaibe runa tew dau lak lei. Chine discipline. Zai consistency. Anui heta tewchu lu ze motivate kai lu ze, heta tewchu ai lu ze. Hangsa mâ discipline bam ze tewchu de lei. Kane anui tai ge consistency gabe ziegene. Sawai dai dibe. Chiziegene anui failure kekie ne ngau de lei. Consistency. Mâ kehungbe mak lei, keseube zu mak lei. Hereu sang lei, seu zu seu sang lei, discipline bam mai dege. Chine i rai neibe. Anui Hera zu peipat kai ra, Hera hangge tâtew ai ra. Zai number 2, discipline. Zai, consistency. Pa medai ge, i, zeze tâtew chi mak leu se du, miramme hangge chei bam lu bui, nage a ki kelak hang, a hangge di de lei ze i zu, a sui ze tew bambe kaki ge, Nagaland, anui henam. Zeze anui a Road and Bridge Department di dadege, henam tat pro ze, henam ramme pei pro lei. Pei pro ibe ge henam anui nam zieme ne, anui zieme, Zeliangrongme nam ramme i sang lei. I ne a lungneube, samsai neibe, mai kat. Anui kedei, land. Anui kedei zu hung hai ke lei. Tew ngga di su lau. Namai kechîngme ramme anui dei, tew ngga dibe ramme kekie ne lamui lei, mi lungneu lei. Anui lung hang daibe ramme, ga di u lei. Naka, mipui mipeu bamme ramme, mipui mipeu ga ge de gume lung lau. Mipui mipeu ga dime chi u lei. Apeu 2022 ge ga di lei. 2022 March ge apeu ga di de lei. I June keuna chang ai ge i a gu makam ngau de lei. Chine, kedei, kacheube ze, mâ hung sang lei. Hera ne anui zu, anui hang peipat kai kau lei, ndam mai kau lei. Chine, anui dei zu hung ra, anui dei tei mi ze lung ra lei. Apau point medai. Zai right to be ge, i ne saibe, apeu, achu call tew wang lu ze, achu kanneube, Christian tew ra kanneube, Christian tew lu de lei, a sui lei, kacheube gu runne mak lei. Chige point kat kedibe, ngkau lau. Za. Apeu chîng de lei, i chipau bu lo ge 19 years, 19 years kau lei. Kane ning ai ne lau, kechîngme ne, mipeume ne, anui 19 years me gu decision lu ra call tewbe ze. Pa ne ning mi mak ze, anui a tew di gu lei, tew ai di gu lei, ze sa ta. Kai lai na, mi le man kaningbe bam mei chi mak ka. Kane, pa achu call tewbe ze, a gu decision. Nang daigum lau, daigum ning bam lau, ze rang ai lei. Chine, naka aige hepuipeume lamui, zai anui hangleume hepuipeu tew hang ramme, kekie ne lamui lei. Chiziegene, nangnui lunghang dezaine, nangnui name gu decision, nangnui name lungning le chi ai lau. Nangnui name lungning chi ai zaine, naka tat hangbe lo ge responsibility. Responsibility kedibe, hena gene pungchu dezaine, chîng hang dezaine rang ra nang mak lei. Penui pungbe luigum ze, pung tat ti gu de lei. Sam kedui berang da, santieme sanduime chi mak da, sam du sa chi mak da, ze wang ze milung ning, milung neube, nangnui suage aize rang ai de lei. Program committee, aige convener Rachu, zai pe gu executive committeeme penui zu tua de lei. Ze anui hena ze bam, kane anui zu a gume stage kedibe ge teintua ze, anui zu hengeu tew ei beibe ziegene tua de lei, ze rang ai lei. Aige, namai, anui gu theme, Shine Your Light kacheube. Anui haimena, anui gu talent kecham kechamme pung lu wang ze lamui lei. Chî makbe zu lamui lei. I pannibe, anui gu life kane ABCD kacheu lei. A, B, B ze before birth, C, anui chuna tat ze bambe, D ze death. Chiziegene anui ringting, naka C ze choice kacheu lei. Anui ringting, naka, anui ne tew nei neibe, tew ra kaningbe, tew rabe lei. Naka tingkum 23, 24 gene wang ze tingkum 31, 32 kechang experiment, explore tew rabe ringting de lei anui. Anui kat gene bam ze sap ze tew dau lak lei. Anui gu focus, leusikiabe ge mei, kau kau gu mei, tew rabe zu lamui, kane hangsama ne, anui taige ability kena kechum peibe le lamui lei. Chiziegene, anui ringting, anui lungbe lu explore zu tew lau, zai, anui ne tew ra kaningbe, pe gu aim, anui gu vision, kat, chipau zu tei zu, tei mi ze tei lau ze, i, ai natube haimena zu rang da, tua da. Hello, check. Thank you, sir. Suida, naka, pa kasime te kedei ra hangge. keteilia ra peu sam, anui ne hegua ze tew ze bambe, pe zi ku ze, Doctor G N Aku, former ITS principal. Sambam zene, premarital counseling, acheu me, naka pa hangge pi pei da. Raitube ge, anui zu kandampeu Tingwang du tuâ da, zai program committee chairperson, zai pe gu colleaguesme, youth department gu president, zaine association gu pei tâpung ze puam ramme, church gu president, secretaryme, zai luibuame, zai ge co-resource personals, zaine VIP, nangnui haimena dage, asuibe rangtau gai, zai tingkum karsi gu salam ze nangnui haimena dage pei de lei. Pehia tat te da, ngka a gu hia luai lu ze, bam ra bi da leu zu ngka ne pi su da ze, menen dai kie teidau wi meibe, de gu mami committee le bam mak dai da, sui ning tew nra keu lau da. Dawita ne, luaizi hangge tew gu, sedu, i lei ze tingkum keda wang lu da ga, puang ziene hang da de ga, radipeu a pe ga mbai mak gu lei, tok pe zurit hang lei, sedu, wang dai rabe program bam ziegene seu ze pie ra de lei. Hangsamena dage ning ka teguak kau lei lamui lei. Kene, i lei ze, pesua buai, pesai buai bam da ga, chi mak kau bam ziegene alam sene rang ai lei. I ordained minister, i Reverend lei, zai biblical gu, Bible gu doctorate ngau lu ze i Bible College ge lecturer tew, principal tew ze, almost 20 years of service in the Christian ministry. I bam mai kau lei. Sedu, Tamenglong ge, Bible College ge bamme ting ge, Zeliangrongme area, mbei ta kansui lei. Mbei ta peluage, anui gu area, ngau ai dadege, pikelam pe a tingse reba, pikelam pe a mui ting, kampung pui du ge, tulai gene pora tai lu ze mpuiki gene hena lung ai. Kanrame du ge tulai ne pua lu ze tat kai, mpui kaha ga ze. Hebi tew ra ga de lei, gari wang ta de lei ze. Kekai ki gene puk tew ze. Lungdau lak tibe electric ne ba, ze meramme 24 hours service. Peize bam ge, tingkum ge, hapta ke, ne ge wang lu zong ta di ze. Mui ketam ze bambe ngau ai dadege, a lung le lak ti ze. Ait! Kau ta tew i Bible College ne ngkum bam ma lau. Tew lei! Pat ze i MLA sap lei. 2017. 16 ge Bible College ne resign tew lu ze, 17 ge pa i MLA sap lei. Kagene, hera ne du, publicme ne du, na hang pehî mak ri lei, seube mi si mak ka, zai na hangge mak lei, seube mi si mak ka, dawai mak pei ze, aseu ze i MLA tew lu mak lei. Sedu a gu mission â ne kasangbe still continuing my ministry. Hera gu ministry a dage peibe ze, suna i continue tew ze bam lei. Pege bambe, politics ge du, anui Zeme hang sapse lamui, zai herasie ge du, speaker hang kube bam, resource person hangge kube bam gu lei ze, tatsang kasangbe i tew lamui lei be rang lei. Aize a gu brief introduction. Nagaland ge bamme simam dau bui, zai Assam ram ge bambe apuiname simam dau buibe ziegene, aize a lam keseine rang lei. Zaine, i a nâu kat runne ku lei, zai a na hang na lamui lei, zai apui ring lamui, apeu sai da, zaine small family, happy family, kasangbe se lung lamui leibe rang lei. Namai hangge topic peibe, premarital counseling. Kaseube lam ge, minau minapeu, tew rabe suage, daigum tak tew ze, lung ra mei zai, naigum tak tew ze mi nâu mi napeu hang peu ra mei kacheube lam ge, rang ai lau ze, committeeme ne topic pei lei. I think I am the right person to speak about this. Because I find my ribs very, very late. Hema kane ri lei. Ya atu rapak ngau lu dei me bak toi ne. Atu rapak ya ngau lu de lei me. Yes. Atu rapak ngau lu de lei me bak toi ne. Okay, thank you. Lem ramme, lemme mak ke, pui mi. Atu rapak lu tan dei me leine bak toi ne. Meram ne atu rapak lu tan dei me leine. Okay, only one. Thank you. Aize petau di kaksangbe subject lei. Even Indiame gu syllabus ge, aize kai gu ra hangge 10 years back, Parliament ge pungpat ze kakibe topic lei. Indiame gu syllabus textbook ge kethei ra hangge tingkum 10 suame Parliament ge pungpat ze kakibe topic lei aize. Tewlaube ze, hename mâ ta kedibe tew ze pe gu community, society ge reformation. Pungwang ra, pungwang daubuibe kau, pungwang ngambe kau ramme. Apau gu subject si mi lu makbe ziegene, penui ringting tew nggai lu ze tat time ramme regret tew ze lung kau ramme bam bei dadege, Indiame think tank kau ram ne study tew, tew, tew lu ze, ai le ze syllabus ge kezau zaine i gu lei, seu ze sex education, seu lei. Chize kai zaine i gu lei be ze Parliament ge kesangme pungpat lu ze, aseu ze, discuss tew lei. Kane lu zu materialize tew lu mak lei, tew lu na India ram ge, sex lam ge taboo, keneube gum ze teilungbe kau ram lengka India ram ge pui bam lei. Anui a i bi ri de, kane ngka UP, Bihar, za kedabe gut dezaine. Sa neu lei, kaseube ria ge lung kau ram lei, pelane bam beibe ziegene. Anui Parliament ge pass tew lu mak ta lei. Kane i ne rang ai neibe za, aize petau di kaksangbe. Rangheleume, ku mei mak suage, si ai zene i ntew rabe subject run lei kaseube a hangge lu tau lei. Ku mei rabe ze Hera gu design lei. Mipui mpeu ne nang gu society ne teleube mak lei. Tingsie tew, tew sui la lei nui. Ging lak bi gai ze. Hello. Dau de. Kelak tew rabe ze, Hera gu design lei. Mpui mpeu ne, society ne teleube mak lei. Kane biblical perspective ge anui pie dezaine, Bible ge. Hera Tingwang ne ziemmena dege ndam mai lu, anui pau Adambe. Dage ndam mai lu ze, Adambe perunne bamsia lei, ze lei. Bamsia dadege, Tingwang ne Adam dage, hekau rui ramme, kau kau petai ge teiwangbe lu se du, pe gu compatible friends. Pa hangge chagapbe, Manipur kuam mi si mak ka, daugapbe, buisiakbe, igapbe, dau mak lei, ze lei. Ketumpui da pie ai, ai du a kang tew dau lak rei. Kebakpui du pie ai, a kang tew dau lak rei. Nruipui du pie ai, a kang tew dau lak rei. Kebambe kauring leine pie dadege pe kang hang ga lei, ze lei. Bible ne raibe. Chau se anui pau Adambe. Tingwang ne Adam zu pie lu ze niau tiau ze pe kang hang peu lakbe ngau dadege, oh, I have to create a mate compatible friends or helper. Pa hangge buisiakbe, daugapbe, Pe kang hangge I teleu mak dau lak lei ze, Adam dage tewkau ai lu, tewsak kai lu, acheu ze petu ra pak lu pat lu ze, pa hangge buisakbe, i gapbe, dau gapbe, pa ne teiwang gai lei. Tingwang ne pesu tew ’nring gai dai lu, teiwang ze petai ge kai gap kai beibe luage, Adam ne pie lu ze, Wow, man, wow, man. Mipuimi, acheu ze chigene kûpat lei. Chi ngau dadege ’ngka buisakpat de lei, a hang dau de lei, acheu ze Adambe ne accept tew lei. So, the family was designed by God from the beginning. Kedeiperei ’ndamsube gene family kacheube ze, Tingwang ne i kaksangbe ’ndamaibe kau lei. That is why the family is the mother of all institution. Acheu ze maksime ne rang lei. Nang ki kelak sene institution kedeiperei ge misongga lamui lei. Chipau leine gu mother institution ze family lei. Government du family ne tew lei, church du family ne tew lei, zaine authority lei ze, village authority lei ze, family ne tew lei. Kedeiperei ge institution daike exist tew la mei, ring la mei be ze family gene su lei. Sia mâ si kandingme ne, family is the mother of all institution, acheu ze rang lei. I lei ze sige hezuai lei. Seu dizai na, anui family petâu dibe lei kacheube ze, Hera gu design tewbe leibe ze anui number one ge si ra sang lei. Zaine, family gu definition ge seu ze mâ kesime ne rang lei. It's a form of couples therapy that help partners prepare for marriage by improving communication, resolving potential conflicts, and setting realistic expectation for their lives together. Mâ kesime ne rangbe ze, marriage kacheube ze ’ngkau lau dizai na, anui family gu tâtew rabe ge, ndaigum tak tew zaine family ze nga mi ra mei, connect tew mi ra mei kacheube gu therapy, kacheube gu study tewbe, kacheube gu tâtew dage rang lei, kacheu lei. Ne marriage ze Hera gu design lei, ne chige Hera gu institution leibe anui si lu ze, anui study tew mi tew lu ze anui lung ra lei. Zai pakenabe ge, i ne rangai neibe zene, heleume, rehangme, Hera ne ’ndamai lei. ’Ngka ting ge feminist ’mbau ne heleume rehangme ’nzua kam lei, sasa lei. I say no. Heleume ne rehangme ’nzua mak lei. God made us differently. Hera ne ’ndamsam sei dibe ze num tew ’nzua dai zua lau. Sia ne hera sa kandi kau ram lei. Kagene, mi napeu ne mi thâu tew rabe, mi nâu ne mi thâu tew rabe bam mu. Kane leuse du Hera ne samsei ze ’ndamai kau lei. ’Mpuimi du ge Hera ne samsei ’ndamai lei, ’mpeumi du Hera ne samsei ’ndamai lei. Samsei ’ndamaibe ge pe gu responsibility tâtew rabe ze lamui lei. Chize i rangkeu lei kane leu zu pi bang ge aize rang lei. Pau ziegene rehangme, mipui ’mpeu ne rehang mâ rang ze, lung lei ze rehangme, heleume ne leu, leu leu ze, pe ka runne pe tângpeu lu ze, leu, leu lung lei ze heleume. Aize mipui ’mpeu gu definition lei nui. Na, anui name da si da ga da. Kagene, mipui ’mpeu ne tewme rehangme ku lau, herei tew ’nting da sui. Rehang mâ rang, rang ze, kirei ge ’ngkau pat lau, kikang ge ’ngkau pat lau, kirei kikang ge ’ngkau pat lau, rang, rang ze, mâ lei nang kau a. ’Nrahak, pe ziegene rehangme. Heleume zene, kilung gut ze, society wang ze, lia wang ze, leu, leu ze, pe tângpeu leu, tew zun, kekam zun, leu, leu ze lung ze ze, heleume. Aize ’mpau ’mpai gu definition lei. Ne anui Christian tew leu du, disu kereukeu bambe leu zu, mi gu definition a ngai su lau. Aize pelung ge mak suage rang ai lei. Zaine, Daigum tak tew ze, anui gu, minau mina peu hangge peu ra mei, kaseube lam ge i rai nei lei, very interesting. Ram ramme, leum ramme, very interesting. Minau mina peu hang peube ze, Hera gu ramdam lei. Hera gu timzi lei. I anâu kube tingkum 36 gene ku lei. Kane anâu de leisi kete tat dai bei dege, i tingkum 40 si gene ana ngau lei. Anâu ne nâu ku lu leisi ketei rui lei bei ge, yo, nâu ku lu, nâu tew lu ze leisi kete tat de le du lau lau, ya. Nang ne lu nei sung ya a gu target ze i sang mari do. Sam ga da. UPSC exam ka hangge Delhi ge, i ne ngua hang ze kai dai lei. Tingkum 4, anâu ku lu sangge, anâu study tat dai ziegene, tingkum i 40 nzu gene, ana lu lei. Seube ge tingkum 40 gene anâu ku bria ge i bam lei. Ka ana nalangpeu class 1 ge tei la ri lei. Minau wang kuabe ge, i tingkum 14 anâu hangge ra kelum wang lei. Ram ramme anui nâu hang kakellum kau lami ga lau, kellum kau bam lei na ba tuai ne ra ziegene. Ngam su lau. Kangam ku ma lei, ya nâu hang kellum bam dei me leine. Very few. Samsang rime. Tokyo de. 1994. I theology 1994. Kerala ge ngkeu ge a gu president ne. Ram ramme. Nui nâu hang kellum i kellum mak lau. Kellum mak ke. Nui nâu hang kellum mak lei, kellum mak lei na, pethâu makbe gi hedau ai lu ze, nang ministry tew dau lak bam mu lei, nui nâu hang kellum lau, as kesang run de. Kudung keu ze kellum mai lu be lui. Tingkum pat kellum, kellum, kellum. Tingkum mengeu sang di dau lu mi dau ma. Pieliang, aige pieliang, aipui dage ai mi za wang nai ge mak la lei. Tingkum sena, teset, tingkum 10 ne buisei le sing lei di he. Anâu ku a peum ram ne buisei kang keu kau. Nagau, gu buisei le tingkum 10 ka hang da. Sing ne de lei. Sui dau lak ri me. Sui dau lak ri me. Buisei le sing lei da. Bakeu le sing lei da. Alia peu ze dau me da. Tingkum 10, kellum hang da. Dau mak ka. Ra ne sui de, kakellum da sui. Tingkum 11, 12, 13 hang ai zene. Napui, kau tingkum 13, 14 gap kau dage anâu wang ra ne teiwang leu lei. Anâu ze napui bam di bu da, i za kualak ti bu da. Hera gu ramdam si mak ka ga he. Yes, hangsingme ramme. Nui nâu hang ga di mei ning su lau nui. Nâu nai ne BYF gu kaka la ri kau. Yes. Nai ne BYF gu kaka la ri lei. Nui lung ne reu su lau. Leusingme ramme. Nui napeu hang ga di mi za ning su lau nui. Nai ne BYF gu kaka la ri lei. Pe kuk rapui di lau, di lau ze. Singnei pri si si la ri kau. Nâu ku hangge sie tau ngkang ai ma ri lei. Pau zie ne nang heleu tew bam ku lei. After 13 years of prayer, God answers my prayer. I kaksangbe, meram hangge si mak ka, a hangge kaupui sei lu, pelui lu, petam ze ndau lu, mixer a di lu, peneu ki di lu, i kaksangbe a hangge Hera ne compatible partner. A gu ministry ge strong supporter. Financially, educationally, everything, everything. Ngka i ne hairuage sap bam ze because of her. Pa ziegene, ngka i hairuage sap bam lei. Anâu ziegene. Eu, apuipeu gu kelum la lei, a sikiname gu kelum la lei. No doubt. Kagene anâu kû lube sangge, a gu popularity i hangbe. Hairua ta hangbe. Hairuage tâtew hangbe ze, because of her. Isua ne qualify tew lei. Isua ne kelum kie lei. Pa telop tew lei. Pe gu ATM pung lu ze i mbei rua kau lei. Sine, mi nâu hangge, mi napeu hangge kelum ma lei. Number one, mi nâu hangge, mi napeu hangge kelum ma lei. Kelum ma ke ze, Pungrangkang gene pa hedau lu zapui kena gum ze, ’ntau ai lu kelak tewbe ziegene nemai, nang sang lak keme. Nâu ku lume mei di mak ge rang ku lei. Nang ne ku mak mei mak ri da. Nangnui da ga lei. Nemai, problem after problems. Mi nâu ku lu, mi na kenak sum lu di, ’mpui ’mpeu ne ’mdung keu bam ku ramme. Tâtewbe ziegene, pungrangkang gene pa hedau lube ziegene, mâ-mik ge pa hedau lube ziegene, Hera du kelum mak, mentally prepare tew mak. Mi nâu kube ziegene aize pat lei. Meibe ziegene aize pat lei. Pa kenabe ge, nang napeu hangpeu dezaine, nang nâu hangpeu dezaine, pe gu property du peu su lau. Pe gu property du hegiai su lau nui. Pe gu wealth, pe heu ra dage hegiai su lau. Pe ki dage hegiai su lau. Kane, pe lung dage hegiai lau. Heart to heart. Nai ’ngka rangleume ramme, kûmeibe gu problem dilangbe za, penui gu property dage hegiai kau ramme, penui heu ra dage hegiai kau ramme, azang kia kiaki tew la le yo, mei wang a yi gu la. Lau lungsia mak ki dei mei wang ki lei. Pe ki building ne ’nsung wa kelak tew mau. Wang ze dadege Dunlop ka, pikak gu Dunlop kai lu, mattress kai lu, zekeu lak ke keda pe pe keda keu keu, pe napeu ne troi, troi, troi. Nang zekeu lak ka tewbe ge. Hezai a sara ga ze kai la da. Kane zei ba zekeu de lak ka rak ting ba ping. Pau sa mai ga ya, mi ki tat ti bei de. Seu kela. Peling ha nang building dage hegiai bi ne me. Building nâu tew bei kau. Building nâu nang ne lu bei kau. Nai ting gu rangleume ramme. Property dage hegia su lau nui. Kagene, pelung yibe pie lu ze, aize Hera ne a hang peibe pui lau de lei. Kakellum benai teri lu ze pelung ze lu gap. Just still their hearts. Rahangme ne heleume lung kuai ne lau. Heleume bam si de lak lei heu. Ram ramme, heleume lung kuai tak si mei. Heleume lung kuai tuâ ne lau. Heleume hang tai a kup tit kai te ra runne. Ram ramme, heleume ramme, rahangme lung kuai tuâ ne lau. You just still their hearts. Then definitely they will come to you. Anui ze, mi lung lu a ka mak lei. Mi mik seu nung luai, mi mui tu nung luai, mi bia gei nung luai. Singwang ga herukeu ga sui lu lube siakam ga pa lei. Kedabe peu dai de keleu su ga. Family problem. Lu mâ kabe sui nia lu bei de sui. Pampau zi rang lak ka, Tamenglong ge ’nda leume anui hei kau. Pe mui tu ge lipstick insi kena tai kau la lei de. Seu dei, pe zi tat kau, pampau rang lak ka, Tamenglong mâ si mi si mak ka. Teisa bam kau de. Mi nâu hang kepa zaine, mi napeu hang kepa zaine, pelung dage lu lau. Pelung peu lau. Pelung peu lau. Ze mak ke hela gei gei, sonai ne terut tat terabe, sonai ne ga de tat terabe, gidui ne rarik kat terabe. Pie ne anui le rang sang kau de, na gidui ne ti rangsiak sangme. Nâu kube tingkum 16 run ri da he. Mi nâu lem du ngau lak bi ge la lau mi si mak ge. Chine, pa kenabe ge. Mi nâu ku makme ramme, mei makme ramme, rahangme lung ze hega lau. Heleume lung ze hega lau. Pelung ze lu lau. Semak lei zai na, ngau yibe sina ne ketup kai lu ze rang zuang ai lei na, terut keu mai zai ne langta dai u lei. Hegei pa ku lei, family problem. A gum ram gene le su kau lei. Zai ne, pa kesumbe ge, God fearing. Aize pi bang ge ka ku da leu zu a dage, ai kuai tau taube lu rang ai de lei. God fearing. Hera du hingbe, kaseube, lamui lei. Eu, deiperei ge lung ze, mau ze, suaibe, kedeiperei sie lei. Chiu la lei kane, Hera du hingbe, kaseube, haimena dage lamui lei. Hera du hing mak ge lungbe kau a, danger life. Sia, gari kerei lu ze, mpui ntaime tau lu ze accident tew bau ze sika ze ngkeube lu siak kau de. I le gari accident tew le. Gari accident tew ba aha tat ta kau de. I a ringting ge sai lu mengeu. I gum sai kau la mi ga lau. A ringting ge i sai lu mengeu. Number one, nadang ka tepeu pau lu kesingpui se kau guram ne, kesing su pro ne, rahangme nsang bam keleu pau ze, kikang ge wangsam amang sap kai bambe pie kesingpeu tat gene, tingkai ne guikeu ze, nriapeu ne su dap ze abia pi zapeu kai lu ze sai di kau. Napoint ka, kilung ge teng lu teleu rui ring pat dai lei. Pa kenabe ne, hangkatpeu ki tew ze, kesiakui rua bam kau, a peireige kesum ra ze bam kau ni. Chide kesing bau ne teiduak pa ne i napoine kesia rumpeu ze kak kaibe sai dai di kau. A ki puang dei da. I Heraka tew ngka ri lei. Ki puang dei da. I mi ra pa ge a puime ramme habriau la leu kau. Hoi, tâtew lau, nang sai di ring su dai de. O. Ring su dai de. ITS ge bam dai de. Gari kerei dai de. Nung karangbe gari kerei accident tew ba, aha, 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 seu accident tew tat ta kau de. Chika de tok kai bau. Gari kerei lu pe dai da, jeep kerei lu pe dai ge, point tai tat ta. Aha, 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 aha. Koplui, zai ne ge, sai de. Reuki pau pe dai da. Tew nring a dai da. Bangalore ge a gu master ngkeu dai da. Naga ho gu president keu la lei, Nagame leader ramme ngkeu lau, bike tew lu ngkeu dai da. Bangalore gu cross junction gene. Hangkatpui, auto sai ge tatpat yang ngau ma, a gu bike keu ga, diang a hing ziegene, brake kamai ziegene, gari a lia tat, i a lia tat ti bu da, sta da, sai dai da. Ram ram ne mpui ntai pau pa kai lu, hedui kezin nai ze. Amik seu rak pa ge ting mengeu sam gu ring. Os, tâtew lau. Nang sai di de, ringwang dai de. A gu lesina ramme tâtew ngkeu ram ne hapta kat a su teleu dai lei. Ringwang dai de. Sai na langbe. Pastor Sungkalung, Rongpang gu pastor nai kidei ne bike ne pat dai kau. Pat dai ge kaikau kipei ne bike accident tew sai dai da. Sai lu mengeu. Ring lu mengeu. Kasangme ring bam lei. Hera ne, nggiaibe ze, aigumbe accident ram le a da pat lei. Leuzu, namai ngnui ruage seu sa bam lei. Anui gu marriage, rang ramme, heleume ramme. Hera du kingbe, Hera kuâpeube pui, Hera du kuâ, Hera kuâpeube peu. Nangnui ne wangpeu lau. Heuna, heleume le Hera du hingkam dina, rangme le Hera du hingkam dina, menau mena peu le hung de bang lei ga lei ni. Leume ne katu pie ge, azangpeu sia sia ma gum dei pie ge tat phai, phai phai gi wang ga, zem sei la leu ya, aya sena, leume lungsui ze ngin te, tai da. Ram ne leumpui du katu pie dadege, nzang zi, ai lu ze, bam kezei mak ge bam la leu, bam kezei mak sui ge, ntau la leu, sap la leu, tat la leu dega, ya, aya sena, nging gu dai di. I karang ting lei seu ku lei. Leume ke du pie ku de. Speaker tew tai lei za rasam sa ze, kau leu i bi pui bam mi za. Mik seu a kelia purua. Tuazang, tuazang, tuazang. Karang ting speaker tew tai rua bi da ga. Ai de mi za, ngau dadege, pezam sei la leu. Zam tiupui ngka sai da development secretary. Za ku. Lem ramme gia bang decoration tew la de. Aige leume hangna, hangna wang e pie lau. I ne ngua pa kai lei. Ya, sa nâu ku wang rau ri lei, ha. Keu de, keu de. Ngua keu kau. Pa ne ai langpui de ne. Government council o za da, pe pum i lu, leu i lu ai lang de. Keu pie dege. Decoration tew bam ge, leu i sang, pum i sang, nrom leu. String runne kai lu ge se la leu kau. Right? Aya, it's not, a piak zau mak kai de. Zena haimena decoration tew bam ge string runne kai lu ma, a piak zau ma. Zam tipui na, dau lak lei, yo, ta tew bi la. Sia, baudime rang leume gum bam ge, rang ro ge string rung kai lu ta ruang ku ling ga le. Yo, se se mei. Practical. A gu life ge gume dau lei. Anui hangge propose tew wangbe. Pie dadege, ministry ge a tei dau lak rei. Ya ministry ge dau lak rei. Ya ministry ge dau lak ku rei. Hera kelum bam lei. God fearing. Luibone. Anui Hera dage gu kai lau. Leumramme. Ngnui napeu ibe ngau nei lei na Hera kelum lau. Hera du kingbe pie lau. Hera du kingbe kau napeu tew dau de lei ze na, hekiak ki du la da, kesa rangkâng du la da, asaibe kedi, kedibe pa kap lei la lei, Hera ne sui lei zai. Kane anui, Hera du kingbe pie mak ge, tew zie tew. Rangme de lei, heleume de lei, kelak tewbe ziegene, kelak tew tui lak ge, anui rimna dibe lame, plan lamui lei. Pau ziegene, anui aize, si ra hangge, i ra lei. Zaine, seeking a believing partner. Anui Christian mâ, Christianme nâu tew ra lei. Pakenabe Corinthian heru gu 14 ge rang lei. Do not yoke with unbelievers. Corinthianme dage, Paulbe ne rang lei, hei Corinthianme nangnui, Christian tew lu da, keneibe puipeu sang da, chidaze nangnui â ne, Hera du si mak menai â wangkam pungsam ze bam ta lau nui. Ketum hening tâtewbe gene tei ndai lei. Ketum sei kena dage pa wangkam kaibe yoke. Pui sei kena du tei kensamme ze. Anui zie kune kau ku mi si mak ka. Hening pube ge teibe ze. Kebui kena du tei kensambe wangkam. Chigum ze nangnui a lung su lau. Hera du si mak mâ, penui samsa sam lei, penui telung sam lei, penui leutew sam lei, penui keta kezau sam lei. Pau ziegene Christian mâ, do not yoke with unbelievers. Hera du si makme dage wangkam pungsam su lau. Pastor Namkia ne, tai, leunramme Hindume wa. Siangme bam ting he. Tai, leunramme Hindu mia wa. Azang sam lei poine bam kau. Nsa ma Hindu mpeu si ma. Raka mpeu si ma. Allah du kakelum peu si ma. Rangme dau de lei ga tat ti ku ram bam bei sui. Patele ge sindu nung ya kai lu. Sari ga kai lu ze. Jisu du kelum bam peu, mamie du kelum tai di. Kau ra du kelum tai di. Bible gene rang lei. Heleume, rahangme, Hera du si mak menai wangkam pungsam su lau. Christianme, Christianme du lua lei. Rahangme, Christianme leu du lua lei. Hera du si kau du lua lei. Aize biblical lei. Aize Hera ne luneibe lei. Bible ne rosing ai kau lei. Pau ziegene heleume ramme. Aige wang bau a Hindume nâu, Hera du si makme nâu a, tew mak ku lei be anui lungge sap kai lau lei. Kane kedei pereige anui zieme leume ram lei ze, tew ku ramme pela na mui lei. Daigum ze, Jisu du kelum ze, kelum ze, keringbe Tingwang du kelum lu ze, Hera mie ba peleng katiebe nâu ze, tew lu ze kelum de lau. Anui zieme seu kelum tat ku ramme la sui. Ram nâu ki ram nâu tew tat lu ze, tew ze tew lung ku ramme la kau sui. Penui keringbe, nalangbe mai ge petat nsiabe dung lei. Pau ziegene, rangleume, anui mi nâu wang ku dezaine, keneibe Christianme dage anui lua lei. Nâu wang lu dezaine, you should have mutual concern. Nang lungge, kesang sing ze, eu lei, pethâu run de. I anâu ku bui de, anâu ku de, zangpui du i lu de. Kacheube, mutual understanding, mutual consent, nang dage bam ma lei. Ya, nâu kube i de sui, kuai tera mi sui, de zie tew ku su lau, se ku lei. Mentally prepare tew a. I anâu ku de, i mei u de, i zangpeu nâu tew de, i tew ne seu lung u de, seu lung u de, seu lung u de. Mentally prepare tew lei. Na bam dau bui, sing bam dau bui lei. Chipau gu preparation ga lei zai na. Heleume le nang mei wang aine problem da. Rang le nang nâu kuang aibe zene problem da. Tewbe zene nang prepare tew mak ziegene. Ne nang gu mutual consent nang dage bam ra lei. Chiga lei zai na, nang nâu kube zene nang hangge problem tew lei. Not progress. Nang progress hang de lung tat kabe lei ze, si nang su disturb tew lei. Stumbling block sang lei. Pau ziegene, anui mutual, anui dage understanding bam ze, mi nâu ku lei. Preparation. Mentally prepare. Tew lu ze, anui mi nâu ku ra lei. Ngka, i le seu sa sa lei. Leume rangme. Rangme lei ze, hekibe prepare, hekibe ki, garibe teibe ki, bank account ge rangkâng bambe ki dage nâu wangpeu su lau. Leume lei ze sige nang mei su lau. Hera ne rang ai di da mei a da, kane lu zu. Mi lung ge ntau ai mak ze sipau rune pie lu meibe ze tu rang kau lei ne rangbe ze. Nang wang nang pau ne, nnai ne. Ya, ai ne tewpat kau, ai ne tewpat kau, ai ne tewpat kau. Nang kau tewpat pe la. Nang kau tewpat pe la. Pe mupui dage keleu su ai zai ne. Ei, nu seu mak ta leu tera bu lei. Mi ki tat de ma, bam ma ma. Mi nai kau seu sia lu ze, mi pau mi nai kau seu sia lu lung bam ku ramme lamui lei. Pau ziegene, leume rangme herua lau, nâu nei napeu tew lau, nnai ne ki le tew su lau, nnai ba siam gene, nnai gu income gene, nnai lungsui gene. Seu lei ze na nnai ze lungbe pe gut siu de lei. Hegei ki tew lu leu du nnai sui ze, heleu tew ze ra du tua ze lung du kau. Nnai ne tewpat pe nia pie ne. Ene mi nâu ku dai ra ma. I ne kiaki tew lei, i ne gari kibe lui lei, i ne tew su lei keseu ze, heleume le ning lau, rahangme le ning lau, seu lu kelak tew lau. Meram ne tew ntia, aibe ki ge wang lung de lei zai na, nai kat, ma leu zu, nai kat na ne, nang seusiabe kau kuapat ku lei. Nang pau ne mei, nang nai ne mei, nang napeu ne mei, hemeime ne mei, nang sikina ne mei, nang seusiabe kau kuapat ku lei. Pau mai zene nang lung temi ma lung lei. Pau ziegene nang lungge mutual consent bam ze ku mei a lei. Seu di zai na nang dage ibe bam u lei. Prioritize your plan. Prioritize. Nâu ku makme ramme, mei makme ramme, nang ringting ge prioritize tew si lau. O, aize i a nâu ku mak pe luage puria sangbe tew. O, i a nâu ku zai na, a nâu bam u da, a nâu du i ne kei u, a na du kei u, i ne seu tew u, mpeumi lei ze prioritize tew si a lei. Nang tâ ze nang prioritize tew mak ze, mâ du ning pat mâ tebuak suak pa gene nâu ku lei zai na, nâu du nang ne ngkeu ku sui. Nang na ram du nang ne ngkeu ku sui. Nâu gu income bam bei dai ne, praise the Lord. Ga bei zai nu nang ne ngkeu ku kau, mpeumi ne. Because we are given a responsibility. Chidaga, anui dage prioritize, anui tew si ra lei. Mi gu ringting ge prioritize tew si mak ge, kebuak suak kai lu ze, nâu na tew lei zai na, sige hetu hera bung de lei, kaseube lei ze rang ai lei. Zaine, maturity, nung ka rang ai lei, anui dage maturity bam ma lei be ze rang ai lei. Zaine, sacrificial. Mi nâu ku abe lei ze sacrifice tew sang lei, mei abe lei sacrifice tew sang lei. Heleume, rahangme, nsam trup, aya 100 ke 100 lei, sebe ga lei. Nâu napeu tewbe. Heleume lei ze, a serangpeu, ibe ne ai, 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 ai. Siabe ne ai, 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 pie lu ze. Mi lung neu bi leu du, heleume lei rahang nâu lei tew sang kau. Na rahangme lei ze, heleume da lei ze. Suika ka, mi lung neu bi leu le, heleume du lei lua sang kau. Kedei pere perfect ka ga lei, hera run lei. Samge rahangpeu ne heleume du pie zai ne, nang MA lui lu kau de, heleumpui ne BA runne bam dau wi lei. Zai ne, nang ne tie terau kau de, heleume ne sei bam dau wi lei. I suggestion pei ne lei. Kaupui tie di kau ramme, Heleume seibi ku ram nung ni nâu tew lu. I lei sipau ning lu, nâu seibe lu kau. Heleume di ku ram lei de rangme sei kau nâu tew lu. Anui gu generation de i bi hangge. Seime ne seime ne ngua lung a sei tu sui. A dime ne dime lu melang tat ti na sia gap te melang pa ku kau nei. Na seibime ne dime du luai, dime ne seibime du luai na samra pa ku kau he. Sine, anui mi nâu mena peu hang pie luage. Nang qualify tew tew sara gam dau wi lei. Heleume ne qualify tew tew sara gam dau wi lei kane, rahangme lei ze qualify tew mi, tew mak bi gai bam dau wi kau. Leu du sui kat kane, heleume su qualify tew da sang kau nei. Tew mak pe lui fail tew lui lu lau se mak lei. Samge nang ne, nang gu degree ga bi na, hera sie tan tew tew mei. Heleu round tew tew mei. Sui kat ka nang lei de tolua, ai de sang kau. Na hu, pie keu lu leu le ya ai ga, i su hu bi dai da. Heleume ne le ram nu pie pa sang kau nei. As yang ka PhD lu da, i doctorate da, i asaibe tew da, a napeu ne gum se. Ya pa service le tew mak ka BA run da. Leu du, as leu rau ba zang gum ga de. Pumibe zang gum ga de. Desie tatpe zang gum ga de. Heraki ge active tew ba zang gum ga de. As, na i telop tew la da, saibe tew la da, ning hereu ta da, hera du sim nâu tew lei. Hallelujah. Hera du sim nâu tew lei. Heleume he. Decision i kau ramme. I telop tew la de, rangkâng la de, lungdau de. Na ya, ge tenai lung ra hang ziene, hera du sim nâu tew lei. Leisi si mak pe leu lei ze, hera du sim nâu tew tat dei ni. I ning taube la lei, Laldingpui. Ui, Mizoram pui leu tewsipui ze. Heleu tew ze pe zi tat se, asaibe ram ne pe su ge nâu tang se lei. Tang be, ya, missionary nâu tew du lei. Nang zi tat se, heleu tewsi ze, sara ga bam ze. Asaibe, nang nâu kube ku ta tewbe nang dau lak lau. Ya hera tâtewme nâu tew du lei. Assam ge missionary nâu tew ze, tingkat ge, pa ne, exhortation peibe gene case pat ze. Police ne penai du, napeu ne penai du kakeleu zau. Missionary nâu tew tat ti ta lei. Hera du sime nâu, lungkatemibe, nggi gei makbe, desieibe, hegei katenaibe, pie lu ze tat ti ta lei. Kaningsingbe pui. Sine, anui Zeme, youthme, nang gu marriage life ge, hegei tenai ze, nggi gei mak ze lung lei zai na, hera du sime du nâu tew lau, hera du sime du lu lau. Hera du sibe kaseube ge pela leine bam kau de lei. Ina aize, rang ai lei, zaine, I rang ai lei anui surrender, sacrifice, lei ze tew ra sang lei. I ze i bam gu lei, heleume i nai samrap kau mak ka, anâu tew mak lei bam lei ze, petâu mak lei. Heleume le ya, i ya qualify tew kau me, i nai samrap kau mak pa tew mak lei, ze mak lei ze, petâu mak lei. Hera kellum lau, zai kesa suia nang du i du compromise tew lu ze, lung ap sui bam mu lei, kaseube, rang ai lei, hera ne dau di zai na. Zaine, nangnui na wang, nangnui napeu wangpeube luage, nangnui gu counsellor ki kau ram da lei ze, nangnui mpau lau. Singai dega, hera tâtew ge, leumang leisi rau da lei ze mi ngam di. Tâ de lei ze mi ngam di, aseu lei. Idaga mi gu counsellor, me ne teleu wang kau lei. I lei ze leum du ta hangge a zeu sia da, ministry bam di da sui. Chigene letter rau dai ma lei mi zeu sia da. A nâu hangge a gu pastor ne teleu wang kau lei. Mai ni suan si sia rai bu lei. A nâu hangge a gu pastor ne teleu wang kau lei. I ne kaktai kau mak lei si ze. Ya ne a kina tew ze, a sa tew ze. I tâtew di ze penui a class 7, 8 ge keu bam kau rei lei a nâu ze. Napui kau dage, a gu pastor mai le tat la da. Pa ne a dage ne wang lei. As, aize, meram nâu tew suang na wang, teleu ki lei, sia. Am point de bam nang lo rei ngerau lo. Pau tia point de bei sui. Am point de bam nang lo rei ngerau lo. Ya. Seu mak kei. Aize, i dei. ma ngki duime lei du mak ka, ngki peu na lei du mak ka, pam pam da, nang a neum da, luai de, a sui, dagum mi sui. Siga messenger lang ai de. Agent, ship agent ramme heu. Peize campaign tew ra hangge. Agent lang ai bei dadege, kau pui gene mi teleu wang lei ni. Pe gu lungsui lei ze. Ya ra tâtewme nâu tew lei la leu kau. Nai le sa sa kau. Nang ne MLA candidate seu, sika lei na ying nâu tew mak ku dei pa sang sui kau he. Kane, nang missionary tew ze, Bible College gu principal tew ze, theology ge bam, bam bei ge as, ya ra tâtewme nâu tew lei ze, ying nâu tew lei. Nang ne MLA tew, sika lei nang nâu tew mak ke nai le sang sui la ri kau, su lei ne ne. Ne, ra tâtewbe zai kau lei. Missionary lang, ship agent ramme lang ai bi dadege, mpoi dege, pa le missionary nâu tew nei la leu, i lei ze lu nei la leu, a gu ministry support tew dage, aseu ze ngau lei. Sine, mi nâu mi napeu tewbe ze. Nangnui counsellor me dage hedau lau. Advice tew ngam kau pla lamui lei. As, zangpui dage, sia siama ka gum lei ministry hangge, counsellor kau du rang aibe lau. Penui ne mpau zun nai u lei. Hemui mak lei nui. Mi napeu wang kampaube hemui mak lei. Mi nâu wang kampaube hemui mak lei. Pethâu de lei, biblical lei. Mpau ma ke hedau tatpeu ne kahemui de lei. Mpau hang rau hedau sui. Ui, nangnui a mak ke gene kedei pere hangge sa kau da ze. Kedei pere hangge sa kau da. Nâu ne napeu rasam ma, sa ngam, sa hing, sa mak pai na tew, hedau tan sui. Ngkau a ngka Delhi, Bombay ge live in lei ma, live out lei ma, live out lei ma, sita da. Anui a outdated tibe dige. Leumne rangme, bam ro, bam ro, Zeliangrongme mai kak ne ri sui, Koreampeu du tewsai nibe ze, leumne. Live in tew lei ze se, live out mak pe. Live in gene pat ti lei se. Nui lei si lau wai. Delhi ge heu, Greater Noida ge pat tibe ze. Zeliangrongme leu sui. Kumei ma, ke rangme ne lung herua. Lung rua rua ge, tewsangme ne sui ge sui. Tew ha. Hemui gene hemui tew pat dai sui, hemui sua. Hemui gene hemui sua tew pat dai nda. Hine, i azangpeu nâu tew nei lei, azangpui du lu nei lei kaseube ze hemui mak lei. Counsellorme, experience dime, tingkum kai himreu experience dime ramme lamui lei, nui du zun tuk kai hangge. Zun tuk kai ku ramme lamui lei. Nui ne mpau sia dai du, nui gu counsellor du dau lau. Pastor du dau lau. Pastor gau i zangpui du lu nei lei. Mpau a zeu sia bi lei, nang poi lau. O, pastor sui sang tam pau du lei. Daube dau mak pa, hera benai ziemmena sui lei. Kagene, anui apau gu process lei tew lei. Seu mak pe ziegene, anui nâu ku nsia nsui lei. Seu mak pe ziegene, kelak tew dau lak ka nsui lei. Seu mak pe ziegene, anui kelak lei ze, tesie sia. Lung ai lakbe, heraki lei wang ai lakbe, mi kangmerua lei wang ai lakbe pe za, mi nâu ku mi mak pe ziegene lei nui. Nang nâu ku mi gap, mei mi gap kaine hairua lei ta nei u de. Support tew bi da sui. Ngnâu nang su support tew da. Poni kai lu paine ya, pe peu ngu za, ngsuk se na ngau i sang ma lei nui, kua, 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 kau tew a, ngu nik tai lei kei ngia bi me. Mi nâu ne hang, kei zat kai bi nâu suai de lei. Rasam sa te bi ge heu. Selo wai, Pastor Iram. Anui, mi nâu tew lu mang e pe suai de lei. Rasam sa bang e, poni kai zun, mia i de lei pa kau. Ya, pe peu gu, ngu collar lei sena kedai la ri me, nim kuak kai. Necktie sene sak zat kai. Kemia ai bei nung a rasam sa i zam. Alio support la de sui. Kilung gu ze pressure pei nsui. Teu du, seu gu da ga. Hairua sak kai ge, mi ge tew se. Tew zene, mi nâu, mi hangge kelum la da, a su support tew la da, a lung hereu ta da. I gu da lu lui sa da, hera ne sui da. Tew bi da sui. Temi sai. Hairua wang lei ze, chizangpeu pe ma lei biu. Pe nâu ne su kemiau lu tatpeu a. Gane tri trang ngai lu, nang le na point du tei ha ge lau, ye mpui nung tei lau. Ya nang le te ha mak ge, na ya raki tat ma. Ya raki tat de lei, raki tat mak kau me, tuai lu tatpeu heruang ne, pe ma zing biu. Ane pe nâu ne su ge kemiau lu hangpeu, pe ma ranga biu. Chingkau ne pat lau. Mi nâu mina dagene pat kau lei. Pau ziegene, mi nâu mina ’ngpau hangge ngam su lau, nang gu counsellorme dage rang ai lau. Penui ne peize agent tew ze tat kai lau. Dau bei ne praise the Lord. Dau mak pei ze, hera siegene kampau leibe tat tu lei. Zai ne, plan la de, tew kam la ke pi la ria, arune sa mak ka ze i lui hangge tew de lei. Take time to choose. Pi tei lau. Mâ puibe lua ba, peting tei kau lei. Moreh Products, he, Manipur ge Moreh Products. Ngau i sang sneaker run, nai kat takai, posamai takai ga, pangpriu tai di. Moreh Products, original makbe he. Original lu lei na rangkâng saving tew, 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 tew lu ze, tingkum saving tew lu lua sang kau sui. Seu mak ge, dau daube kuai lei nang pi sup le sonai sia dai du. Nang sua le somai sia dai du. Pe mi seu ba lu su lau. Pe mi hungbe lu lau. Pe mi hungba i tie kau lei. Lemramme. Pe mi hungba i tie kau lei nui. Pe mi hungbe pi sup kai lau. Pe mi hungbe paini kai lau. Pe mi hungbe merua tei lau. Nang napeu hang pe mi hungbe peu lau. Mi seube, tadau ’mpuî ’nta tua la leu kuai su lau nui. Somai zai ne sia dai de ra ngia lei si ze. Ram ramme, ’mpuî ’nta ge tuabe ramme, pi sup kuai su lau. Lui su lau. Rangkâng keda lu ze, mi hungbe peting tei ze lu lau. Peting tei ze lu lau. Merua i ba, pehî gup kau lei, pe mi hung kau lei. Pau ziegene, kurim ramme aida la lau mi si mak ka lei zu. Meirim ramme aida la lau mi si mak ka lei zu. A gu study sai sui ze, aize rang ai lei. Zai ne, peting teibe ziegene, pehî du gu lei, pe mi du hung lei. Pau ziegene, pe mi hungbe merua i kau lei, kacheube ze, si lu ze, mi nâu mena peu hang lei ze, pe mi hung ze, lu kau lei. Bible ge, Isaakbe ne wang, kapabe anui si lei. Pe mi hung sang ze lu kau lei. Seu kela lu ma lei. Mi hung ze lu kau lei. Bible ge anui pie ne nâu kum ramme, peting tei ze, mi pau guâtew ze, mi peu guâtew ze, mi mangme guâtew ze, Sara ga tingkum lung ai ze penui nâu wang lu tau kau me. Bible ge rau di kau sui. Mi nâu na tew abe ge, mei abe ge, ku abe ge, peting teibe ze. Na si ze nang tewpang su lau. ’Nzei ze gu lau zai ne nang ibe lu tau lei. Zai nâlangbe ge. Mipui ’mpeu kuâ ze ngai su lau. Nâlangbe ge, mipui ’mpeu kuâ ngai su lau. Penui â kedei karai kau lei, lungtau rai di kau lei. ’Mpuimi lam du si lei, ’mpeumi lam du si lei. Pau ziegene a name nung. Sia i sang mak ku mei, ning hat kai mei dizai na nang study tew lau. A name nung, sia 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 mak ka, aigum da dizai na, mipui ’mpeu â kedei karai dibe ziegene, lungbe tak lei si lei. ’Mpau ’mpai ting â, azang kia kagiabe ki da, gia makbe ki da, a kaseube ki da, seu makbe ki da, pui ting la sia sa dai kam lak lei kagene, anui Christian ziegene. Mipui ra lei kelum lau, zai mipui mipeu kuâ lei ze, ’ngking ai lau. Misui ning tew ran ze, pethâu makbe ge gie lu ’ndie pelak bambe mai ge, pui'mpeu ne anui ning tew da, anui sui tew du, aibe ze, pa kane ma, gu kane ma, aseu ze, misui sia ze, mimikdui ne mi gu pillow tew ze lung kuram lei lamui lei. Pau ziegene, mipui ’mpeu kuâ lei ngai su lau, kaseube rang ai lei, zai ’ngkeu ’ngkiane ze nâlam ge rang ai neibe za, do not yoke with unbelievers. Kau, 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 tew leu su du, Hera du si makme nâu tew su lau. Hera sam ne rang lei, Hera sam ne rang lei. Hera du sime nâu tew lau, Hera kuâpeu lau, Hera zai ’nzai lau, Hera kelum lau, Hera dagene ’nnuangkibe lu tau ra hangge tew lau. Zai na i, pelala dei financial management, ’nnau ku mak ge saving tewbe, ’nnau ku mak ge plan gu kab lei la lei lu pi tat che bam ziegene, i aine lui du da, petâu ibe, dau dai leu zaine, si lei gu ka lei, financial policy, financial plan, zaine, nang gu, nâu ku mak suage, kau plan tew meibe gu, plan na i gu kai lu mak lei, shortcut ge seu ze, neum tak tew ze, how to choose suitable partner. Hera ziegene, daigum tak tew ze anui ngau ra mei, lu ra mei, kaseube lam ge, aseu ze rang ai lei. Peize, rang dibe luigum ze, Hera desie tatbe, leume leine anui da bam kei, rangme leine anui da bam kei, zaine anui Hera du sime nâu tew lu ze, kelak ge, Hera gu hingnam ngau lu ze, lung Tingwang gua ze, Hera ngeudibe lung kandube kelak sangkam lu ra, ku mei keu dai ramme, anui seu ze lung ra hangge tewki lei, seube rehie lei, seube nteu mdari ge anui Rapeu ne hingnam mai ra de lei. Hello, check. Naka ge du, anui gu sir dagene, rang heleube gu lam zaine, kelak tewbe gu dedeu ge, sami sakeu ge da, sa gadipeu zaine ngking gedibe tewmena peireige, anui Rapeu ne tew kantibe chang ra de lei. Naka gu tâ du, anui luipat gu da, naka gu tâ du luipat ra hang ziegene, i ne ze lui lube hang ziegene, kelum gai ra, Newman du gene, Pauram Newme, pa ne, tewmena kelei ge, pa ne kelum mai ra da, naka pa pi pei da. Kelum ra. Nzimai ge du, namai ge du, kum sang, pi sang, pelon sang ne ge keli zat ma ze bambe Rapeu Tingwang nang chu tuâ de lei. Nang kehungbe ka'nggiabe ka'nkang gene, chunage anui gu tâ du, pe pî bang gene, kulaibe chang ze nang ne anui je rehei gai bei, anui dage, ting kedei suagene, kedei heguangme suagene du kamlambe kat, kedei ga ze, anui gu tâ du ze i ne ze tatkeu lu de lei, peu Tingwang nang chu tuâ kesang de lei. Zaine chunage rangkeu gai dibe, aize, kewangme leine seu gai lume, lu gai lube peu, puipeu, ntewmena peireige, nang tew kantipbe chang lau. Zaine peu Tingwang gau, sa gai dibe rasam, aize, kedei pebam ibe ge keu gai ze, puakpat ze, bahai bahriakpat ze, pechî kambuibe, pechang kam lu ra hangge tew, mena dage peu Tingwang nang pei tâtew gai lau. Nang anui ruage, pî pelon sang ne ge sau mak ze, nang kehungbe ne ka'nggiabe, anui ruage sau mak ze pei bam, bam lau ze, anui je ripat kaibe peu, Nazareth Jisu Khrista zine peu Tingwang dage nei ze kie lei. Amen. Tat kai suri, anui session kat la rei, ntau ntau lei lak gu da. Lokat nzang ai lu, kiak rei lu ze, 30 minutes anui lu ai rei ke, kau lau na aize important sangbe ziegene, anui naka arrange tewbe tak ze, aipau row ge, middle row ge, spiritual counselling, aige anui gu associate pastor,